Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudahu amma ba'd. Nton, Al-Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala fla na inísiu di kel livru li, Fundamentus di Sunna pa nos. Usulu sunnati indana. Fundamentus dja nhos sabe é kuse? É kel bazi riba di kel ki nu ta kunstrui un kualker kuza, seja un kuza palpável, sima un kaza, ô non palpável, sima un ideolojia. Nton, ker dizer ma fundamentus é kel parti kel más inpurtanti di un kualker kuza. Sunna é un termu ki ten várius signifikadus. Pur izénplu, sábius di hadith ta uza kel termu pa dizinha tudu kel ki foi relatadu di Proféta sallallahu alaihi wa sallam, seja un palavra, un atu, ô un aprobason ô un diskrison del, alaihi salatu wa salam. Nkuantu sábius di jurisprudênsia islâmika ta uza-l pa dizinha tudu kel ki rikumendadu na lejislason islâmika. Kel-li ki é signifikadu di sunna pa sábius di jurisprudênsia. É si ki es ta uza kel termu li. Mas Imam Al-Imam Ahmed rahimahullah ta'ala uza-l na se signifikadu jeral, ker dizer kaminhu di Proféta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seja na krensa, na ritus, na konportamentu ô na otu kuza. Kaminhu di Proféta Muhammad alaihi salatu wasallam en jeral ta txomadu sunna, kel-li ki é se sunna. Hum. Uh, nton, kel-li é splikason di kes dôs termus di manera siparada. Má si nu djunta-s, sima Imam Ahmed rahimahullah ta'ala fla, fundamentus di sunna, nton el ta signifika tudu kel ki ten a ver ku krensa i dogma islamiku. Kel-li ki kel-li ki é fundamentus di sunna. Fundamentus di sunna ker dizer uh, tudu kel ki ten a ver ku krensa i dogma islamiku. Nton, Imam Ahmed rahimahullah ka ta ben fala na kel livru li di regras di orason ou uh, di manera di faze peregrinason ou regras di jejun, mas en vez disu, el ta ben fala di várius asuntus ligadus ku dogma islamiku i partikularmenti asuntus ki inovadoris di se tempu kontradiz. I infilismenti ti oji nu ta atxa inovadoris ki ta kontradiz kes fundamentus. É pur isu ki, ki, ki é muitu inpurtanti pa tudu musulmanus di studa kes tipu di livru uh, ki ta trata di koriji kel parti kel más inpurtanti di ses rilijion, ki é krensa i dogma islamiku. Dispôs, Al-Imam Ahmed rahimahullah ta'ala fla pa nos, fundamentus di sunna pa nos. Pamodi ki fla pa nos? Pa nos ker dizer pa nos adeptus di sunna, kes ki ta sigi sunna sen inova nada, nada del, ou sen inova nada nel. Uh, kel-li ki ker dizer uh, pa nos. Dispôs, uh, Al-Imam Ahmed rahimahullah ta'ala fla التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم. Fundamentus di sunna pa nos é di pega rixu na kaminhu di kunpanherus di mensajeru di Allah sallallahu alaihi wasallam i di toma-s komu riferénsia. Kel-li ki é primeru fundamentu ki Al-Imam Ahmed rahimahullah sita na kel livru li, di pega rixu na kaminhu di kunpanherus i di toma-s komu riferénsia na rilijion. Pamodi ki Al-Imam Ahmed rahimahullah sita kel fundamentu en primeru? Pamodi tudu musulmanus ta rifera na Kurão i Sunna, isetu xiitas i kuranistas. Mas tudu musulmanus en jeral ta rifera na Korão i Sunna. Mas prabulema é na konprienson di Korão i Sunna. Li ki é prabulema. Undi ki es ta panha kel konprienson? Na ki fonti ki es ta buska kel konprienson? Ten ki ta panha kel konprienson na ses kabesa. Ten ki ta panha kel konprienson na ses kabesa. Bu ta fla-l, pur izenplu, Allah subhanahu wa ta'ala fla kel-li. Ô Proféta alaihi salatu wasalam fla kel-la i kunpanheru splika kel versíkulu ô kel hadith di kel manera li. I el ta fla, Nau, kel manera li é ka si pamodi kel-li, kel-la, kel-li. Nhos odja? I kel-li ten txeu, infilismenti, kel-li ten txeu. Pur izénplu, kel versíklu di ki ta fala di múzika na Surata Luqman, Wa min an-nasi man yashtari lahwa al-hadithi liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Kel versíklu li, Ibn Mas'ud i várius kunpanherus di Mensajeru di Allah sallallahu alaihi wasallam splika-l di un manera prisiza. Es fla ma kel versíklu li, kel versíkulu li ta fala di múzika, kel falsu diskursu ki Allah subhanahu wa ta'ala fala, fala del na kel versíkulu é múzika. I ten alguns algen, infilismenti, es ta fla, Nau, kel versíkulu li ka ta fala di kel-li, pamodi kel-li. Di ses kabésa, di ses kabésa. Ten otu algen na nos kumunidadi ki ta panha ses konprenson di alguns versíkulus i di alguns ahadith na ses sonhu, Sima sima Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi, ki é fundador di seta Jama'at al-Tabligh. Modi ki traze kel ideolojia di Jama'at al-Tabligh? Na un sonhu, na bazi di un sonhu, e odja Profeta alaihi salatu wasalam sima e fla. E fla ma e odja Profeta alaihi salatu wasalam na kel sonhu ma e fla-l pa e faze kel khuruj pa e sai kel kel-la i e da-l interpretason di kel versikulu ki ta fla, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Al-aya. Nton, e da-l kel interpretason di kel versikulu la, ma e ten ki faze kel khuruj di 3 dia, di 40 dia, kel i kel la, di kel manera, sen, sen, sen konhisimentu. Basta ma bo é musulmanu, sai ku nos bu, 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 bu konvida algen pa Islon. I nhos odja, ten otu algen ki ta panha konprenson di Kuron i Sunna na un algen ki es ta kunfia. Es ta kunfia na un algen, nton es ta panha es konprenson na kel algen. Es, basta ma, ma es kunfia nel. Es ka ta pidi prova, es ka ta pidi prova. I kel-li tanbê é un grandi prubléma ki txeu musulmanus infilismenti kai nel. Nton, Al-Imam Ahmed rahimahullah sita kel fundamentu en primeru pamodi é bazi di prubléma ki inovadoris tene. É bazi di ses prubléma. É li ki nu ta sipara entri adeptus di Sunna ku inovadoris. É li ki nu ta sipara. Agora N ta ben sita alguns testus di Kuron i Sunna ki ta mostra ma nu ten ki panha konprenson di Kuron i Hadith atraves di kunpanherus. Na Surata 9, Versíkulu 100, Allah subhanahu wa ta'ala fla, Primeru imigrantis i sukuristas i tudu kes ki sigi-s di bon manera, Allah sta sta satisfeitu ku es i es tanbe, E pripara pa es jardins i dibaxu ta kóre rius, é la ki es ta mora iternamenti, kel i kel-li ki é grandi susésu. Nton, na kel versíkulu li, Allah subhanahu wa ta'ala fla ma kunpanherus di kel ténpu, na kel primeru ténpu, na épuka di Égira, pamodi el fla primeru imigrantis, kel-li ki é al-muhajirun, kes ki faze Égira di Meka pa Medina. I sukuristas, ker dizer al-ansar, kes ki ta moraba na Medina i ki da apoiu ku ajuda pa Profeta alaihi salatu wassalam ku kes musulmanus ki faze Égira. Nton Allah azza wa jal fla ma es sta satisfeitu des ku es i tanbe di tudu kes ki ta sigi-s di bon manera. Tudu kes ki ta sigi-s di bon manera tanbê Allah Azza wa Jal sta satisfetu ku es. Má nhos repara dretu ma Allah Azza wa Jal fla tudu kes ki ta sigi-s pamodi kunpanheru es é un izénplu. Allah Azza wa Jal sta satisfetu ku es i es da ses próva. I Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kumenta kel versíkulu li na se livru As-Sarim al-Maslul ala Shatim ar-Rasul. E fla, Allah fla na kel versíkulu ma es sta satisfeitu di kunpanherus sen sita ninhun kondisons. Mas kuandu ke fala di se satisfason ku kes ki ta sigi-s, e sita un kondison ke di sigi-s di bon manera. Di sigi-s di bon manera. Nton, nhos odja ma kunpanherus é nos referénsia, nu ten ki sigi-s i nu ten ki sigi-s di bon manera. Un otu versíkulu, Allah subhanahu wa ta'ala na Surata 2, versíkulu 137, e fla, Si es kridita na kel ki nhos ta kridita di mesmu manera, nton es ta ser ben giadu. Allah azza wa jal fla na kel versíkulu, e fla si profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si es kridita, ker dizer, i politeísta, pagãus i diskrenti, si es kridita na kel ki nhos ta kridita, ker dizer, anhos, abo, Profeta Muhammad alaihi salatu wasalam, ku bu kunpanherus, si es kridita na kel ki nhos ta kridita di mesma manera, nton es ta ser ben giadu. Kel-li é un prova tanbe ma kunpanherus dja sta na bon kaminhu i si nu kre ser tanbe na kel bon kaminhu, nu ten ki toma-s komu riferensia. Pamodi Allah subhanahu wa ta'ala ka fla si es kridita na kel ki bu kridita, e fla na kel ki nhos ta kridita. E poi kunpanheru, e poi kunpanheru ku el. Dja nhos oi? Na sunna, i ten otu versiklu, ma N ka kre pa nu fika la txeu, N ta, N ta sita alguns hadith gosi, insha Allah. Na sunna, nu ten txeu ahadith ki ta prova ma nu ten ki pega rixu na kaminhu di kunpanherus i di toma-s komu riferensia. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fla na Al-Bukhari i Muslim, Midjor pesoas é kes di nha jerason i dispôs kes di prósima i dispôs kes di prósima. Un hadith ki é konhisidu. Nton, si es si es é midjór pesoas, modi ki nu ta prifiri sigi pesoas ki ben dipôs di es? Pamodi Proféta alaihi salatu wasalam fla ma midjór pesoas di se kumunidadi é kes di se jerason, ker dizer kunpanherus, i dipôs kes ki ben Dispôs des, k'é at-tabi'un, disiplus di kunpanherus, i dispôs é kel otu, atba'u tabi'in, disiplus di disiplus. Dja nhos odja? Tanbê, al-Imam Muslim, rahimahullah, rilata na si Sahih, di akordu ku Abdullah Ibn Qais, radiyallahu tabaraka wa ta'ala anh, ke fla, Nu ben di kaba reza Maghrib ku Mensajeru di Allah, sallallahu alaihi wasallam, i nu bira ta ta pensa fika ti Isha pa nu reza ku el. Nton nu xinta i di ripenti Prufeta, sallallahu alaihi wasallam, sai i txiga na nos i e fla, Ainda nhos sta li? Nu fla-l, Mensajeru di Allah, dispôs di orason di Maghrib nu bira ta fla ma nu ta fika pa nu reza Isha ku bo. E fla, Dja nhos faze ben. I dispôs e labanta, sallallahu alaihi wa sallam, e labanta rostu pa séu, i e ta fazeba kel-li txeu. I e fla, Strelas é un guarda protetor di séu. Dia ki es ta dizaparese, ta kontese ku séu kel ki foi prometidu. I ami é un guarda protetor di nhas kunpanherus. Dia ki N ta dizaparese, ta kontese ku es kel ki foi prometidu. I nhas kunpanherus é un guarda protetor di nha komunidadi. Óras ki es ta dizaparese, ta kontise ku nha komunidadi kel ki foi prometidu. Al-Imamu Nawawi, rahimahullahu ta'ala, fla na se explikason di Sahih Muslim, na explikason di kel hadith, i explikason di Al-Imam Nawawi é más bon explikason ki ten. di Sahih Muslim sima txeu sábius fla. Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim ibn al-Hajjaj, si ki txoma livru di al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Nton el fla signifikadu di kel hadith é ki Enkuantu strelas ta fika prezenti na séu, séu tanbê ta fika prezenti. Mas óras ki Allah, subhanahu wa ta'ala, ta poi strelas ta spadja na séu, ta dexa se órbitas, ta paga se lus, séu ta nfrakese i ta ratxa ti dizaparese. I kel-li é sinal di Dia di Resureson. Allah subhanahu wa ta'ala fala di kel-li na txeu versíklus. Idha as-sama'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Na txeu versíklus Allah subhanahu wa ta'ala fla wa idha as-sama'u inshaqqat wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. Na txeu versíklus, Wa idha an-nujumu tumisat wa idha as-sama'u furijat. Na txeu versíklu Allah Azza wa Jal fala di kel asuntu li, ma ó ki strelas ta spadja na séu kel-li kel-la, nton séu ta nfrakese sima N fla i e ta ratxa ti dizaparese. I ta ben dia di resureson dispôs di kel-li. I dispôs e fla, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, I kuandu ki e fla, Ami é un guarda protetor di nhas kunpanherus, dia ki N ta dizaparese ta kontese ku es kel ki foi prometidu. Kel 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 promesa li é kuzê? Al-Imam Nawawi fla, Ker dizer, prabulemas, geras, disensãu di korasons, apostazia di beduinus i otus kuzas entri kes kuzas ki Profeta alaihi salatu wassalam aviza. I kel-li akontese. É pur isu ki el fla dipôs, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, i tudu isu akontese di fatu. Tudu kel-li akontise. Dipôs di mórti di Proféta alaihi salatu wassalam, sai géra. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu faze un grandi géra ki konhisidu ku kes ki kes ki ka kreba daba zakat i kel-li kel-la. Tudu kes kuza la akontise. I kuandu ki e fla, alaihi salatu wa salam, Nhas kunpanherus é un guarda protetor di nha kumunidadi, óras ki es ta dizaparese, ta kontese ku nha kumunidadi kel ki foi prometidu. Kel promesa li kuzê? Ker dizer, inovasons ta aparese, kuzas novas na relijion i tudu prublémas rilasionadu ku el. Tanbê, asenson di diabu domíniu di povu romanu, violason i ataki na direitus i na sakralidadi di Medina i Mekka, i txeu otu kuza. I tudu kel ki N ben di sita ta faze parti di milagris di Profeta alaihi salatu wasalam, di si profesia. Ta prova ma profesia di Profeta alaihi salatu wasalam é verdadi, pamodi tudu kel-li kontise. Tudu kel ki Proféta alaihi salatu wasalam fla dja kontise. Naam. Nton, en konkluzon, nu ten ki pega rixu na kaminhu di kunpanherus i nu ten ki toma-s komu riferénsia na rilijion pamodi es ki é midjór pesoas di komunidadi, es ki Allah subhanahu wa ta'ala fla ma es sta satisfeitu ku es i ki nu ten ki sigi. Es ki é nos guarda protetor kontra inovason na relijion i é pur isu ki Al-Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala fla dispos, Wa tarkul bid'a, i di dexa inovason. Fundamentus di Sunna pa nos é di pega rixu na kaminhu di kunpanherus di Mensajeru di Allah sallallahu alaihi wasallam i di toma-s komu riferénsia i di dexa inovason. Nton kel-li sugundu fundamentu ki Al-Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala sita, di dexa inovason, i kel fundamentu li nu ta ben trata del insha Allah na kel prósimu aula biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.